Iintsuku ezininzi besithi awubizwanga, ubizwe bani? Ubizwe thina. Kungengokuba ebengenakuziphendulela, bazalwane, ebenako ukuthini? Ukuziphendulela. Wamane bakhuza, ebanika ithuba uba yekani, sukani kule nto niyenzayo. Bade benze yokugqibela, baliqhekeza kubini ibandla, wathatha bakhe lo mntu. Aba bantu naye uhamba nelakhe, balibazisa umsebenzi kabani. Waqala wavutha umsindo wendoda kaThixo, wathi ngomso kuza kwazeka ukuthi kuthunywe mna okanye kuthunywe nina. Wathi ndifuna eli bandla ndilithathile le hafu zenize nayo, nam le hafu ndihamba nayo ndizawuza nayo, ukuze ngomso kuthini kwazeke ukuba ngubani othunyiweyo phakathi kwam na nani kuThixo. Babeziva because kaloku banabantu abababambelayo, babe namandla ngoba banabantu abatheni, kanti abasazi isigqibo sendoda kaThixo, into ezabe isenzeka ngomso. Bathi xa befika wababeka apho, ladityaniswa ibandla, kwathiwa namhlanje ke nina hafu ihamba nam, nani hafu ihamba nani. Uba aba ubizwe bona uzawubonakala namhlanje zinyambe nabo, uba ubizwe mna uzawubonakala namhlanje zinyambe nabantu. Mama ngazocaca namhlanje. Yacima, wacima uthetha nabantu, wabuyela kubantu, wabuyela kwaba bathi bathumile. Wathi Thixo, uba uthumele akwazeke namhlanje. Wathi Thixo, bawuthume bona makwazeke namhlanje. Wathi Thixo, bawuthume mna aba, ubiza abantu aba baphikisana nabantu naye. Wathi Thixo, mabaye kwelabafileyo bephila. Unqandiwe indoda kaThixo, wathiwa yima, wamane usithi ndithunyiwe, uthunywe ngokanti imani madoda, nilibazisa umsebenzi kaThixo. Babe mamle ziqenya, sithunyiwe, jonga abanye abahamba nathi balingana nabahamba nawe. Wamane nqanda kwade kwafikelela kwinto yoba avuthwe umsindo wakhe. Wathi Thixo, uba ubizele abaye besithini bephila kwelabatheni. Walinda uThixo, wathetha wagqiba, wathi wawuvala umlomo wakhe, wavakala isandi esikhulu, yashukuma yonke indlu yoyika, vuleka umhlaba, wabalekwa kwanzima, koyika naba kungathiwa mabaye kwabela kabatheni bephila. Wavuleka umhlaba phakathi, ekubeni uvulekile umhlaba phakathi wabatsala njengebebe, wabatsalela kuwo ongena benjani. Cinga ke ngoku nje bebetsaliwe aba, bebemebodwa mos abanye ke ngoku, abantwana babo, oosista babo, oobhrada babo, ootata babo, otancontoni, baphakathi kwabantu mos. Wena sithi wogqiba umhlaba wotsala abo, watsala noobrada noosista noomalume nootani nabazali babo. Yeva kofana abangakhange bathini, bafana abangenangantoni nabangenatyala ngenxa yabanetyala. Emva kokuba eyithathile ifemeli zabo, wonke umnombo ophilo ngakubo, akashiya nabani, nokhazi nomntakakhazi, yapheliswa ezazindlu nomnombo wazo. Emva koko yenzile loo nto leyo, wotsala nezilwanyana neekati neempuku eziphilo ngakubo. Yinkomo, yigusha. Yebo bazalwane, emva kokumhlaba wenze njani? Bafake ikati zabo nezitsha zabo.